Ko e kole ke u hūfanga muʻa he talamalu ʻo e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai hoʻomou polokalama ko ia Fatufonua Foʻou ki he uike ni, ʻa ia ko e polokalama mavahe eni ʻoku ma fakahoko atu lolotonga ʻetau mālōlō. Makatuʻunga pē mei hono fiemaʻu ko ia ke fai pē hano kiʻi update atu kiate kimoutolu ʻa e tuʻunga ko ia naʻe ʻi ai e ngaahi hopo naʻa tau vakai ki ai ʻi he fakaʻosinga ko ia ʻo e taʻu 2023, pea ko e kamataʻanga foki eni e taʻu 2024. Happy New Year atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata mai ki he polokalama, pehē foki pea mo hono talitali lelei kimoutolu ke tau kau fakataha ʻi he polokalama he ʻaho ni. ʻOku fakafiefia ʻa e malava ko ia ke tau kau fakataha ʻi he faingamālie ko eni pea mo e fakafofonga ko ia ʻo Tongatapu 7, Paula Piveni Piukala, ʻoku ne ʻi he laine, ke fai ha fakatalanoa mo ia fekauʻaki pea mo e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ola ko ia ʻo e hopo, ʻa ia naʻe tala ʻa e hopo ko eni ʻaneafi. Pea ʻoku ma ʻi heni ai ke ʻoatu hono update ko ia kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou muimui mai ʻi he polokalama ko ia Fatufonua Foʻou ʻi he taʻu foʻou ko eni, ʻoku fakafiefia ʻetau aʻu mai ki ai. ʻI heʻene pehē, ʻoku ou fiefia foki ke talitali lelei ʻa e fakafofonga foki ʻoku ne ʻi he laine heni ke ma fakahoko atu ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻE Piveni, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni pea mālō e ngāue pē mei hena. ʻOku ou ʻiloʻi pē mahalo ʻoku ongo atu pē, ʻofa pē ʻoku ongo lelei atu ki hotau kāinga fanongo ʻa e fakatalanoa ko eni. Ko e kamata eni e taʻu foʻou ni, ko e polokalama foʻou eni ʻoku feinga ke ngāueʻaki ʻi heʻetau polokalama ʻi he taʻu ni. Pea ʻoku teʻeki ai ke fai ha fuʻu anga fēfē ki ai, ka ʻoku fakahoko pē hono tesi ʻi heʻetau polokalama he ʻaho ni. Tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha palopalema, ʻoku ʻikai ke mou ongoʻi mai e polokalama mei hena, pea mou kātaki ʻo toki fakaongo mai pē, lava ke fai hano feingaʻi ke fakaleleiʻi. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻe hoko atu e ngaahi polokalama ko ia ʻe lele he taʻu ni, ʻe fai pē ha anga ki ai he polokalama ko eni, ʻoku pehē ʻoku ngali faingofua ange mo ngali sai ange ki hono fakahoko ko ia e ngaahi polokalama, pea ko ia ʻoku fai ai hono feingaʻi ke kamata hano ngāueʻaki. pea toki hokohoko atu ʻaki ʻetau ngaahi polokalama he taʻu ni. Piveni, talitali lelei koe ki he polokalama Fatufonua Foʻou ʻi he ʻaho ni. Fēfē hake ʻa Tongatapu na ʻi heʻene tuʻu ko ē ʻa e ʻea he taimi ni? Mālō ʻaupito Solo. ʻOku ongo atu pē. Ko ia, ʻoku ongo mai pē, Piveni. Ko ia. Mālō ʻaupito Solo, mālō e maʻu faingamālie. Ko e, ʻoku ou kole atu pē ke u hūfanga atu pē fakatapu. Ko e, toki fakafuofua pē ke lolo mai ki ʻuha. ʻO tā ka ne fuʻu vela ʻaupito ʻa e ʻea ʻi heni he ngaahi he weekend. Ko ia. Ka ko eni ʻoku sai ʻoku kiʻi mālōlō atu. ʻE lava ke ongo lelei e polokalama. Ko ia. Ko e, ʻoku ou ʻiloʻi pē foki ʻoku ʻamanaki ke talanoa ki he ola ko ia ʻo e hopo. ʻA ia ko ē naʻe fakahoko ʻaneafi. Ka kimuʻa ai ʻoku ou ʻiloʻi naʻe ʻi ai ʻa e meʻa lahi naʻe hoko ʻi Tonga na ʻi he weekend ni. Mau mamata atu mei muli ni ki hono tauʻi ko ia ʻa e ipu ko ia ʻa e Crusader for Christ, pe naʻe ui ko ē ko Lavengamālie Cup. Naʻe fai foki ʻa e fainolo timi ʻa Marisi mo e timi ʻa Toloa. Pea neongo ʻoku maʻu e ikuna he timi ʻa Marisi, ka naʻa mau vakai atu ki he social media ki he kakai. Ka ke ʻiloʻi pe naʻe tokolahi e kau poupou ko ē he timi mālohi naʻa nau ʻalu ha taha lotu pe ʻoku nau kei, pe kuo ʻosi ʻenau paati, pe ʻoku nau kei paati pē nautolu ʻi Tonga na. Ka ʻoku fakafiefia e vakai ki he vaʻinga ko eni. ʻA e lelei ko ia, ʻikai ke fai ha kē, ʻikai ke fai ha fuhu mo ha meʻa pehē, naʻa vaʻinga pē ʻosi e taimi hoko atu. Ka ko eni tuʻu ko ē ʻi he vibe ko ē ʻo e fainolo ko eni ʻe Piveni, ʻoku ke fakatokangaʻi atu ʻi Tonga na kuo ʻalu ke ʻosi ʻa e fiefia pe ʻoku kei celebrate pē ʻū timi ia ko eni naʻa nau kau ke feʻauhi. Celebrate pē ʻoku fanongo atu, ʻoku lele ʻa e float ia ʻa Marisi mo e Kaipola he uike ko eni, ko e Falaite. Ko ia. ʻIkai, kau foki he ngaahi ngaʻunu mālie, pea ko e taha taleni, ko hono ngaahi tafaʻaki, ē. Ko ia. Ē, ko e ʻakapulu ia. Kapau naʻe ʻikai ke, ko hono fakalele ko ē he tai mo manakoa pehē ni hangē. Pea ʻoku ou fakamālō ia au ia ʻi he kōmiti ko ē naʻa nau fokotuʻutuʻu. Mahino ʻoku ʻi ai ʻenau mālohi ʻoku ʻi ai ʻenau taukei. ʻI he ngaahi feituʻu kehekehe. Ko ia. Tokoni ʻa e fakasōsiale he taimi, he taimi fakafiefia. Hanga atu e tamaiki ke fakamālohisino ʻo nofo taha. Fakasiʻisiʻi atu ai e fanga kiʻi palopalema fakasōsiale. Fakahoko he taimi nofo noa ia ʻa e fānau. Ka ko e laumālie ko ē naʻe sio ko ē. Naʻe aʻu pē ka fai ha taimi naʻe ʻikai ke toe pehē atu e kakai ia pe ko hai mālohi. ʻOsi fiemālie pē nautolu he ʻalu ʻo aʻu ko ē ki he fainolo, he koekoeʻi pē vaʻinga. Ko eni toe ʻalu ko ē extra time, ʻikai ke te sio kita fuʻu fēfē ha fakavahavaha ke te. ʻAi, ngaahi timi pe ko hai pē ʻe uini he fakaʻosiʻosi e taimi. ʻIkai ke nau toe fuʻu. Ko ia. Ko e vaʻinga foki eni ia ʻe Piveni ko e feʻauhi pale eni naʻe sai. ʻO fakahoa atu ki he ngaahi fanga kiʻi feʻauhi fakahoko ʻi Tonga na, ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻū feʻauhi fakakalapu, pea ʻū feʻauhi ia ʻoku fakalele pē ia ʻe he kōmiti ko ia ʻa e Rugby Union ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu pale fēfē ia, maʻu mei ai ko e feʻauhi holo pē ke fili mei ai ʻetau tamaiki ki he ʻIkale Tahi. Ka ko e feʻauhi ko ē naʻe fai Lavengamālie, ʻoku ou tui ko e taha ia e meʻa naʻa ne fakaʻaiʻai e ʻū timi ke nau fiemālie pē naʻe sai e pale. 50,000 e pale ʻuluaki, pea ko e ʻū timi ko ē foʻi 35,000. Ko e kei paʻanga lahi ʻaupito pē ia ki he ngaahi timi. Pe ko fē ʻa e meʻa, pea toe ʻi ai mo e ʻū meʻa kehe. Pale ki he lau vesi, lau loto, mo e hā fua e ʻū meʻa ko ia. ʻOku maʻu pē he timi ia, ʻalu pē ʻo lahi pē paʻanga ia ʻoku maʻu he ngaahi foʻi timi ko ē naʻa nau tokanga ki he ʻū meʻa ko ia. ʻA ʻoku ou tui ʻoku ne fakaʻaiʻai ʻa e ngaahi timi, mo e faʻahinga laumālie ko ia ke ʻoua ʻe fai ha kē mo ha meʻa pehē. Ka ʻoku makatuʻunga foki ia mei hono sai ko ē hono fakalele ʻe he timi hangē ko e ke talanoa ki ai. Ka ʻoku totonu ke ʻalu pē taimi mo ngaʻunu ki ai ʻetau kōmiti ʻakapulu, ko e ʻuhinga he ʻoku tokolahi e fānau vaʻinga, mo honau ngaahi talēniti ʻoku totonu, ʻoku ʻasi hake ʻenau vaʻinga lelei ʻi he ngaahi feʻauhi ko eni ʻe Piveni. Piveni, ʻoku ke ongo atu pē? Mou kātaki pē ko e ʻuhinga ko e, ʻIa, ko eni ku. Piveni, ʻoku ongo atu pē? ʻIo. Oh, okay. Ko e, ke fanongo mai, Solo? ʻIo, ko eni ʻoku ongo mai pē. Naʻe mate mai konga ia kimuʻa hoʻo fakamatala. Kau ʻoatu e fakakaukau fakafuofua pē ki he laine ʻo. Ko ia. Naʻa ke fakatalanoa. ʻA e meʻa ē, Solo, ko e fatongia. ʻA e ʻuhinga ʻoku success ai ʻa e fokotuʻutuʻu ko eni. ʻA e kiʻi polokalama ko eni ʻa Lavengamālie. Ko ia. Laumālie tatau ia ē Solo, mo e fakatalanoa ko ē ki he Bishop Storehouse ko ē, ʻa e welfare ko ē ʻa e Siasi Māmani. Naʻe feinga foki ʻa Reagan, Ronald Reagan ke ne hanga ʻo fakalele polokalama welfare pehē ʻi he Nationwide. Naʻa ne tokanga fakatokangaʻi kimui. Ko e ʻuhinga ia, ʻa e ʻikai ko ē ʻa e success e meʻa ʻa e welfare ʻa e siasi ia. Ko e he fakamamafa he volunteers, ē? Ko ia. ʻA ia ko e tau hanga ko ē fakahoa ʻa e TRU pea mo e kōmiti ko eni ʻa Lavengamālie. Pea ʻi ai e volunteers. Pea ʻoku ʻi ai e foʻi maialalo ʻoku ʻuhinga ai ʻenau. ʻOku ʻi ai e purpose ia, ē? Kehe ia pea mei he fakalele ko ē TRU. ʻOku kehe ʻenau interest ʻanautolu. Nau focus ʻanautolu he silini. So, heʻene pehē, ʻikai ke lava ke tau fakahoa e ongo faʻunga, ē. Ka ko e taha ia e meʻa ke fakatokangaʻi. Ko e success ʻo ha faʻahinga meʻa pē. Ko e meʻa te ne hanga ʻo ikunaʻi ha faʻahinga fokotuʻutuʻu, ha faʻahinga ngāue. With the absence of that, ko e koto kulanoa. ʻA ia ko e anga e sio ki he tuʻunga ko ena ʻa e fokotuʻutuʻu ʻi he feʻauhi. Ko ia. ʻOku mālō ʻaupito ē Piveni, ʻoku ou tui mahalo ko e taki afe pē ki ai ko e ʻuhinga he ko e taha e ngaahi ʻiveni lalahi naʻe fakahoko ʻi Tonga na he toki ʻaho Tokonaki atu pē naʻe fakahoko ai, pea ʻoku ou tui ko e kakai tokolahi ʻoku nau kei heheʻia pē ʻi he tuʻunga naʻe aʻu ki ai e feʻauhi, pea mo hono fakalele ko ē e feʻauhi, pea mo e ngaahi pale ko ē e feʻauhi. Ka ta foki mai muʻa ki heʻeta polokalama ko ē ʻaho ni, ko e ʻuhinga foki ʻoku makatuʻunga ʻeta polokalama he ʻaho ni ʻi he ola ko ia ʻo e hopo naʻa mou fakahoko. ʻA ia ko e hopo ko eni naʻa mou fakahoko ia he konga ko ia, ʻosi ko ia e taimi ko ē naʻe fakahoko ai ʻa e vote of no confidence, pea fononga mai ai, pea kuo ʻosi meaʻi pē he kakai naʻa tau faʻa talanoa pē ki ai, ki he tuʻunga ko ia naʻa mou hanga leva ʻo ʻave ʻa e Sea Fale Alea, pea mo e Fale Alea ʻo Tonga ki he fakamaauʻanga ke fai mei ai hano vakaiʻi. Pe ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻa e meʻa ʻoku maumauʻi he konisitūtone, pe ko ha breach ai. Pea ko e tuʻunga eni ko e ola eni naʻe fakahoko mai ʻaneafi ʻo e taha e ngaahi ʻeke ko ia, pea ʻoku ou kole atu muʻa ke ke fai mai muʻa ha fakatalanoa ki ai ki he tuʻunga ko ia naʻe aʻu ki ai e ola, pea ʻoku fēfē hoʻo vakai ki ai ki he tuʻunga ko eni hoʻomou hopo ko eni. Ko ia, ʻalu pē Solo, pea mālō e maʻu faingamālie he taimi femoʻuekina ko eni. Naʻe mahuʻinga ia pē ke fai ha fakatalanoa ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai ko e tuʻutuʻuni ʻosi ʻaneafi. Ko ia. Naʻa ku ʻamanaki foki, naʻa ku ʻamanaki naʻa ku ʻamanaki ko e foʻi tua fakaʻosi ē. Ko ia. Kapau te ke hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e unfold mai e ngaahi palopalema ko eni, ngaahi sino lalahi ʻe tolu ko eni ʻo e faʻunga pule, ē. Ko ia. Ko e naʻe tui e kau fakafofonga ʻoku hanga he Palēmia mo ʻene Kapineti ʻo maumauʻi e konisitūtone, ē. Ko ia. Naʻa mau tui pea mau ʻomai leva ia, ʻomai leva ia ki he talatalaaki mai e meʻa ko ia ki he Sea Fale Alea. Pea mo Fale Alea. Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻa nau hanga ai ʻo ueʻi ʻa e rules and procedures, ē? ʻA e meʻa ko ē ko e he tohi tuʻutuʻuni. Taimi ko ē naʻa nau ueʻi ai kae fakaʻatā ʻa e Palēmia mo ʻene fokotuʻu ke ʻoua ʻe toe tālangaʻi pe tipeiti, ē? Ko ia. Taimi ia naʻa mau fakatokangaʻi ai ʻa e palopalema. Sai. Hiki leva mei he Sea Fale Alea, ʻo ʻave ki he Fakamaauʻanga, ē? Ko ia. Ko e mālie ia, ko e mālie ia Solo he tau embark ʻi he fuʻu mangafā very interesting ʻaupito, ʻaupito, ē? Supposedly naʻe totonu, ko e anga ʻetau fakafuofua, ko e Fakamaauʻanga, ko e feituʻu ia ʻoku ne hanga ʻo fakatonutonu mai ʻa e fakahoko fatongia e ngaahi institution ni ʻo fakatatau ki he konisitūtone, ē? Ko e supreme law ia he fonua ko e konisitūtone, ko e Fakamaauʻanga ia, hanga he kupu 90 ʻa e konisitūtone ʻo ʻoange mafai, pe ko e jurisdiction ki he Fakamaauʻanga, ke nau fakamāuʻi ha taha pe ko e institution ʻoku appears ʻo maumau e konisitūtone. Ko ia. Ko ʻene aʻu ki he ʻaho ni, ko e palopalema ko eni ʻoku ʻasi mai ʻa e Solo. Ko ia. Ka ko e anga naʻa nofo fakasisitemi naʻa pehē, ʻe ʻuluaki address mai e Kapineti pea mo e Fale Alea. He ko e ʻuhinga he ko e ongo sino ʻoku fekauʻaki. Kae toki address ʻa e Fakamaauʻanga, pea mo e pēnolo ko ia, he ʻosi ʻa e foʻi fakalelei. Ka ʻoku appears ʻoku ʻikai ke lava ʻo fakakongokonga. It appears ko e meʻa ni ʻoku fiemaʻu fakaholistic, ē, fakasisitemi pē. He ko e palopalema eni Solo. Ko e tuʻutuʻuni ko ē naʻe ʻomai ʻaneafi mei he Fakamaau ni, Kupa. ʻOku ne hanga Ko e ʻilo pē mahalo kiʻi palopalema mai neti, pea ʻoku ou vakai hifo ko ē, ʻi he kimoutolu ʻoku mou tala mai ʻoku kiʻi ʻeko ʻa e lea ko ē ʻa Piveni. Ka u hanga pē muʻa ʻo feingaʻi ke u sio ange pe ko e hā e meʻa ʻoku ʻeko ai ʻa e taimi ko ē ʻoku lea atu ai ʻa Piveni. Ke u kiʻi vakai ki he setting pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻai ʻa e lea ke ʻeko atu. Ka mou toki fakaʻilonga mai pē, ʻo kapau ʻe taimi ko ē ʻe hoko ai ko ē lea pea sai he ʻoku kiʻi mate mai ʻa e ʻinitaneti. Ko mou ʻilo pē foki ʻoku kiʻi ʻuhoʻuha, naʻe kiʻi tō ʻuha ʻi Tonga ʻi he ʻai ko eni ke ma polokalama. Pea kiʻi taimi siʻi pē ai, pea toki kamata polokalama. ʻA ia naʻe mahino mai ʻoku kiʻi sai e ʻuha. Ka ko ʻene tuʻu ko ia ʻoku ʻikai leva ke u ʻiloʻi pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻuluaki ko e fehuʻi foki pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻeko ai ʻa e tafaʻaki ko ia ʻa Piveni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haku maʻu ki ai. ʻOku ou vakai ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e sisitemi ko eni ʻoku ngāueʻaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe ʻeko mai ai. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko e hā e, Piveni, ko e ongo atu ko ē e lea kia koe kapau ʻoku ongo atu, ʻoku ongo ʻeko atu pe ʻikai. ʻIa, ka ʻoku mahino pē ʻoku, hangē ko ē naʻa ku fakahā atu ʻanenai, ko e kiʻi foʻi system foʻou eni ʻoku ou feingaʻi ke ngaʻunu ki ai ʻū polokalama kotoa ʻe fakahoko atu he Vipon Media he taʻu ni. ʻOku tuʻuaki mai pehē ʻoku sai ange pea ʻe leʻo lelei ange, pea mo e hā fua e ʻū meʻa ko ia. Pea u fakakaukau leva ke ngaʻunu ki ai, kapau ko e meʻa ia ʻe toe lelei ange ai ʻa ʻetau polokalama ʻi he taʻu 2024. Ka ko eni ʻoku kamata pē, pea mo e hangē ko eni ʻoku mou fakahā mai, ʻoku ʻeko mai ʻa e lea, pea ʻoku mo e ngaahi meʻa ko ē, pea ʻoku ʻikai leva ke u hanga ʻiloʻi pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku ʻeko ai ʻa e lea he taimi ko ē ʻoku ma talanoa atu ai mo Piveni. Ka te u feinga pē ke u hanga find out ʻo kapau ʻe sai mai laine ko ē ʻa Piveni, ʻoku mate mai ʻene laine, ʻoku ou tui ko e meʻa palopalema pē he ʻinitaneti, ka ko e taimi ko ē ʻe moʻui mai ʻene laine, te u feinga ke u hanga ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga ʻoku ʻeko mai ai ʻa e fakatalanoa. Ka mou kātaki pē muʻa kau kiʻi feinga ke u kiʻi telefoni kia Piveni, ke sio pē ko e ʻuhinga ke lava hū mai, pe ko e hā e tuʻunga te ma lava ʻo fakahoko ʻaki e polokalama. ʻE Piveni, ʻoku ongo atu pē? Ko ia. ʻIo. ʻOku toki ongo mai. Oh, okay. Ko e kiʻi motumotu ko eni ia. Ko e polokalama ko ē. Ko e meʻa pē he ʻinitaneti. Pē ʻinitaneti. Ē. ʻOku ou tui ko e meʻa pē he ʻinitaneti, ka ke, mahalo ʻe sai ange ke u hanga muʻa ʻo meʻa. Ke ta liliu ange ki he Zoom. Okay. Ka toki vakai, he meʻa ʻoku sai pē ʻene kiʻi motumotu he ʻoku te ta lava hoko atu. Ka ʻoku talamai he niʻihi ia heni ko e taimi ko ē ʻoku ke lea ai ʻoku ʻeko. ʻOku ʻeko mai kia nautolu. Kau hanga muʻa ʻo te seni atu ha foʻi link he Zoom. Ko e, okay, ke ʻuhinga ke ta hū mai ʻo polokalama ai kae kiʻi tāmateʻi mai foʻi polokalama ai ko eni ka toki fai ha ngāue ki ai. Kau hanga seni atu, ē?